Ddeqs gar-awen yerra deg wallaɣ-is ma nemmeslay-d ɣef lwihna neɣ la crampe, ttarran deg uqerruy-nsen d akken lwihna tettaṭṭaf ala inaddalen d imyuraren. Maca ilaq tikti-agi ad tt-nbeddel, imi lwihna izmer tettili-d d ssebba n waṭṭanen yeffren, labeɛda ma yella tettuɣal-d acḥal d abrid. Dagi ilaq amdan ad iwali amejjay, ur yestehzay ara di ṣṣeḥḥa-ines. S umata, tikti nebɣa ad nessiweḍ, lwihna neɣ la crampe d abran n le muscle i yellan daxel n tfekka. Ayen i d-igellun s leqriḥ, tezmer ad teqqim ddqayeq alamma d rbeɛ n ssaɛa. Tikwal leqriḥ yettɣima ddeqs n wussan alamma yeswa umuḍin ddwa. Ma nemmeslay-d ɣef ssebbat, ad naf leɛtab s waṭas. Wid ur yesseḥmuyen ara iɣsan-nsen meqbel ma ad xedmen ccɣel d waddal. Tikwal lwihna tettili-d ssebba n kra n isufar i tetteḥwaǧ tfekka n bnadem, gar-asen lpotassium d lcalcium d lmagnesium d ṣṣudyum. Ssebbat mucaɛen daɣen n la crampe neɣ lwihna d idammen ur ileḥḥun ara akken iwata ɣer les muscles. Rnu ɣer waya, ma yella tigeẓẓal ɛyant ur xeddment ara akken yelha. Nnaṣayeḥ amek izmer yiwen ad isenqes leqriḥ n lwihna. Ad iṭṭef taserbiṭ, ad s-ixdem aman iḥman, wa tt-isres f lmuskl i t-iqerḥen. Izmer daɣen ad ijbed iɣsan-is s tiqanit-agi i tettwalim akka. Ma yella d win i yebɣan ad ixdem addal, ilaq ad iseḥmu akken iwata iɣsan-is meqbel urar, asenqes tissit n lqahwa taberkant, lmakla s waṭas n isufar yesɛan aṭas n lmagnesium d lcalcium. Ma yella d wid i tettaṭṭaf lwihna s waṭas, am tmeṭṭut yellan s tadist neɣ d wiyaḍ, ilaq ad xedmen les analyses f idammen-nsen, u ad xedmen tirza s lɛejlan ɣer umejjay.